Рӕстӕджы хорзӕх ӕмӕ фӕллой бӕркадӕй хайджын уыд. Эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Сӕрдетӕмӕ бацыд ӕмӕ зӕхкусӕджы сӕйраг хъуыды у ӕфсирджын хорты тыллӕг сисын. Нымӕцтӕ дзургӕ 2000 дыккӕгӕм азы Цӕгат Ирыстоны фидӕны бӕркадӕн бындур сӕвӕрдтой 44 000 гектары фӕзуатыл. Уыдонӕй 26 900 гектары фӕзыгӕнд мӕнӕу. Хъӕбӕрхор 2800 гектары, 14900 гектары та рапс. Ӕппӕты фыццаг техникӕ-иу ныр цы быдыртӕй райхъуысы, уыдон сты Мӕздӕджы районы. Уырдӕм абалц кодтам не сфӕлдыстадон къордимӕ, нӕхи цӕстӕй федтам, комбайн ӕфсирджын быдырты науау куыд ленк кӕны, уый. Республикӕйы парламенты депутат хъӕууонхӕдзарадон комитеты сӕрдар Тетцойты Георгимӕ сӕмбӕлдыстӕм бынаты. Рапсы хуымты бӕстӕастӕу аргъ сын скодтам сӕ хӕрзхъӕддзинадӕн. Дзырдтам закъоны ног проектыл дӕр, фӕлӕ уый фӕстӕдӕр. Ныр та уал ныхасы бар нӕ уацхӕссӕг Уыртаты Сӕрмӕтӕн Мӕздӕджы хъӕууонхӕдзарадон хорзӕхтӕ йе рмӕджы. Мӕнӕуы куыст фыццаг бакастӕй уадиссаг нӕу. Фӕззӕгӕй байтау ӕмӕ йӕ сӕрды бафснай, фӕлӕ дзы фӕллой бирӕ ис. Хорнӕмыг цас раздӕр ныккӕрдай, уыйас хуыздӕр. Науӕд мӕнӕу хӕрзхъӕддзинаг сӕфгӕ кӕны хурӕй, дымгӕ ӕмӕ уарынтӕй. Фондз боны размӕ Дзебойты Марат йӕ мӕнӕу быдыртӕ райдыдта ӕфснайын, фӕлӕ уарынтӕ райдыдтой. Куыст ӕрлӕууыд. Абон хур ракасти, ӕмӕ сихор афонмӕ кусджытӕ ӕлхъӕммӕ кастысты, цалынмӕ мӕнӕугагатӕ фӕхус уой, уӕдмӕ. Ныр, куыд ӕй уынӕм, куыст бацайдагъ. Дзебойты Марат быдыры кусы ӕвдасы. Йӕ 700 гектар ныссадзы мӕнӕу, хъӕбӕрхор, сысджы, цъӕххъӕдур, рапс. Суанг ма дзы Бӕлтырнайы зайӕгойтӕн дӕр бынат разыны, уырыссагау ӕй хонынц горчицӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы аз зын аз нӕ уыди, ахӕм мӕнӕ цӕмӕй нӕ цыдӕр тынг бахъыгдара. Афтӕ ахӕм, ахӕм рӕстӕджытӕ не рыййӕфтам, фӕлӕ уыди мӕнӕ куыддӕр зымӕг фӕци, афтӕ мӕнӕутӕ рынчын кӕнын байдыдтой. Уымӕн ӕмӕ апрельмӕ уазалтӕ гӕр уазал уыди мӕ фӕстӕ уарынтӕ фӕдыл къуыри ахастой. Мӕнӕутӕ рынчын кӕнын байдыдтой. Афоныл сӕм фӕкастыстӕм, адзӕбӕх сты. Ну, цал фӕндӕй мӕнӕ йӕхӕдӕг уынут, ӕвзӕр мӕнӕутӕ не сты. Ацы мӕнӕу цӕмӕй сӕмбырд кӕнӕм, ну, бирӕ площадьтӕ не сты, уымӕ гӕсгӕ иу-дыууӕ-ӕртӕ боны ацы быдырӕн бахъӕудзӕни, мӕнӕ ацы дыууӕ быдырӕн. Ӕнӕуи мӕнӕу куы сӕмбырд кӕнат, нӕ уӕд афтӕ цы куыст кӕндзыстут? Мӕнӕу куы сӕмбырд кӕнӕм, уӕд ӕй гыццыл уӕдмӕ йӕ мӕнӕу куы сӕмбырд кӕнӕм, уӕд ӕй баласӕм складмӕ, чи йӕ элеватормӕ баласӕм. Иуцасдӕр фӕстӕ йӕ вӕййы ӕмӕ йӕ сыгъдӕгдӕр ныккӕнӕм. Иуцасдӕр фӕстӕ йӕ крой, кройгӕстӕ балхӕнынц, ссад скӕнынц. Уӕхимӕ нӕ крой, нӕ? Нӕхимӕ нӕма и, фӕлӕ нӕ зӕрды хъуыдыйыл кӕнӕм, ӕмӕ нӕхӕдӕг дӕр кройтӕ куыд скӕнӕм, афтӕ. Хъӕууонхӕдзарадон культуртӕн сӕ тауӕн бынӕттӕ ӕрвылаз ивын хъӕуы. Зӕгъӕм, надхор кӕм ӕрзад, уыцы зӕххы иннӕ аз хорз у сойӕ ныссадзын. Надхор фӕлмӕн кӕны хуым, ӕмӕ уый сойӕн пайда у, иннӕ та йӕхирдыгӕй мӕр хъӕздыг кӕны азотӕй. Ацы сусӕгдзинӕдтӕ дӕр зонын хъӕуы. Ер нырма нӕ сӕмбырд кодтат, мӕнӕу дӕр иннӕ культурӕтӕ дӕр, фӕлӕ афтӕ цӕстӕй акӕсгӕ, иннӕ азмӕ гӕсгӕ хуыздӕр зад. Фарон махӕн хорз аз нӕ уыди. Фарон фӕззӕг зымӕгмӕ уарын нӕ уыди мӕнӕ мӕнӕутӕ Донӕй нӕ бафсӕстысты. Ӕмӕ хорз аз нӕ уыди. Ацы аз гыццыл хуыздӕр у, фӕлӕ йӕм уӕддӕр адӕймаг цӕмӕлхъӕммӕ касти, афтӕ нӕ цӕуы. Куыд ӕй зонын, афтӕ бирӕ мыггӕгтӕ фӕсарӕнтӕй ластой адӕм, чи кусы, уый. Гъер сымахӕн та абоны уавӕр ӕмӕ царддзыд уавӕр стыр фӕкъуыхцы кодта уӕ куысты. Сӕрмӕт Афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн мӕ фӕсарӕнты мыггӕгтӕ цӕмӕйдӕр хуыздӕр сты мах мыггӕгтӕй, уый мах нӕхи мыггӕгтӕ тауӕм. Краснодары институтӕй, Ставрополы институтӕй райсӕм мыггӕгтӕ, нӕхӕдӕг дӕр скӕнӕм мыггаг. Мӕ сӕхи ӕвзӕр нӕ амонынц. Фӕсарӕнты уӕддӕр ӕвзӕрдӕр не сты, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕртӕ бонмӕ хъуамӕ ӕфсирджын хортӕ ӕркӕрдой ӕмӕ бафснайой, уӕвгӕ та мӕнӕугӕрдӕнтӕ ахӕсдзысты ӕнӕхъӕн мӕй. Уый фӕстӕ быдыртӕ хъӕудзӕн бахуым кӕнын ӕмӕ йӕ ног тыллӕг сисынмӕ таумӕ бацӕттӕ кӕнын. Ӕмӕ афтӕ ӕрвылаз дӕр. Уыртаты Сӕрмӕт, Мӕхъиты Батрадз, Денис Ладик сӕрмагондӕй программӕ хӕдзарадонӕн. Уӕдӕ мах дарддӕр нӕ равдыст хӕццӕ кӕнӕм Мӕздӕджы районы ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ ам фембӕлдыстӕм нӕ республикӕйы парламенты депутат, хъӕууон хӕдзарады комитеты сӕрдар Тетцойты Георгиимӕ. Дӕ бон хорз, Георги. Хуымӕтӕджы ацы бынат дӕр нӕ равзӕрстам уый тыххӕй, ӕмӕ советон рӕстӕгӕй нырмӕ быдырты алыварс сагъд уыдысты бӕлӕстӕ. Абон бирӕ быдыртӕ сты тыгъд быдыртӕ, нӕ дзы фендзынӕ мӕнӕ хӕрам куыд ис, афтӕ. Уый цӕмӕ гӕсгӕ уыд? Стӕй цӕмӕ гӕсгӕ дӕ фӕрсын, ныртӕккӕ цы ног закъоны проекттӕ фидар кӕнут, уыдонмӕ хауынц, мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы закъоны проект дӕр уыдонмӕ хауы ӕмӕ цы у уыцы закъоны проект? Тынг раст зӕгъыс, Лада. Мӕнӕ ацы бӕлӕстӕ ныссагътой советон рӕстӕджы, цӕмӕй мӕнӕ загътам эрозияйы бауромын хъӕуы. Уӕд сӕ уӕлейы плодородный слой чи у, уый цӕмӕй дарддӕр ма цӕуа, ма загъта, уӕд хуыздӕр баззайдзысты, хуыздӕр ран уыдзысты. Ома тыгъд быдыры сӕ дымгӕ хӕсгӕ кӕны, эрози кӕй хонӕм, уый нӕ, ӕмӕ иннӕ быдыртӕ дӕр уӕд низджын кӕнынц? Лада, низджын уыйас нӕ кӕнынц, фӕлӕ хӕрзхъӕдджинад чи у, уый та сӕфгӕ кӕны. Йӕ бӕркад дӕр къаддӕр кӕны, ма уый тыххӕй хъӕуынц уыцы лесополосат, уыцы арӕзтты хъӕуынц уый тыххӕй. Уыцы законопроект кастӕн ӕз мӕхӕдӕг, парламенты махыл схъӕлӕс кодтам, совет парламенты, цӕмӕй уыцы зӕхтӕ чи сты, уыцы лесополосатӕ чи сты, уыцы бӕлӕстӕ чи сты, уыдон раттын хъӕуы фермертӕн. Зӕххы куыст чи кӕны, уыдонӕй раттын хъӕуы. Закъоны проект та рацыдис Мӕскуыйӕ, нӕ? Закъоны проект та рацыди Мӕскуыйӕ, Думӕйы. Мӕ Думӕ хъуамӕ тагъд рӕстӕджы ӕртыккаг хатт хъӕлдз кӕной. Закъон чи у, уже кусын байдайдзӕн. Уыцы зӕххытӕ раттын хъӕуы фермертӕн, цӕмӕй фермертӕ уыцы бӕлӕстӕм кӕсой. Дӕттынц та закъонмӕ гӕсгӕ сӕ хъуамӕ ратдзысты арендӕйы налог аргъӕй. Налог та Уӕрӕсейы кӕны, зӕххы налог иу гектар та кӕны 250 сомы. Афтӕ зӕгъын мӕ хъавыс, ӕмӕ ныронг, мӕнӕ раздӕр цы бӕлӕстӕ сагъд ӕрцыдис, уыдонмӕ ничи кастис, нӕ? О, бирӕ рӕтты сӕм нӕ кӕсынц, бирӕ рӕтты басыгъдысты, уый взӕр. Уыдон уыцы бӕлӕстӕ ногӕй ныссадзын хъӕуы, уыцы хабӕрттӕ скӕнын хъӕуы ногӕй. Мӕхер закъонмӕ гӕсгӕ зӕххы фӕзуат кӕмӕ ис, уый хъуамӕ йӕ домӕн хой уыдзӕн бӕлӕстӕ дӕр ныссадза, нӕ? О, бӕлӕстӕ дӕр хъуамӕ ныссадза, стӕй сӕм хъуамӕ кӕса, цӕмӕй ма басудзой, цӕмӕй сӕм мачи ныллыг кӕна. Кӕсын сӕм хъӕуы. Бирӕ хӕдзарӕдтӕ сӕ тыллӕг куы сисынц, уӕд зӕхх басудзынц. Уый раст у? Нӕй, уый закъонмӕ гӕсгӕ судзӕн нӕй зӕхх, ма чи судзы, уыдоныл хъуамӕ скӕной административный гӕххӕттӕ. Ӕмӕ ивар бафиддзысты. Ӕмӕ ивар хъуамӕ бафида, стӕй мах ӕй зонӕм, цас фыдбылыз хӕссы уый, уыцы хабӕрттӕ. Нӕ йын гӕнӕн уымӕн. Уый иу закъоны проект, цӕмӕй мӕнӕ эрози ма парахат кӕна, уый фӕдыл арӕзт. Иннӕ закъоны проект та цы у? Дыккаг закъоны проект та уый у, ӕмӕ зӕххыл чи кусы, уыдонӕн сӕ зӕххыл цы тыллӕг ӕрзайын кӕнынц, уый цӕмӕй йӕ зӕххыл йӕ бон уӕй кӕнын уа. Бынаты. Йӕ бынаты. Цӕмӕй базармӕ искӕм ласын ма хъӕуа, афтӕмӕй адӕм чи ӕлхӕд, уыдон дӕр цӕмӕй ӕнцондӕр уа, асламдӕрӕй цӕмӕй ӕлхӕной, бар дӕтты уыцы законопроект. Мод афтӕ нӕ рауайдзӕн, ӕмӕ бынатмӕ цӕудзысты та сӕудӕджергӕнджытӕ, перекупщиктӕ кӕй хонынц, уый, уыдон ӕмӕ ласдзысты ӕмӕ та базары зынаргъдӕр аргъӕй уӕй кӕндзысты, уый тыххӕй ма ма дзы бахӕсдзысты сӕ транспортон хӕрдзтӕ. Алцыдӕр вӕййы царды мидӕг, фӕлӕ бар дӕттын хъӕуы. Кусгӕ чи кӕны зӕххыл, уымӕн бар дӕттын хъӕуы уӕй кӕнынмӕ дӕр. Мӕ уыцы законопроект уымӕн рауагътой, цӕмӕй дӕсӕмӕ ссӕдз бонмӕ администраци чи уыцы хъуамӕ гӕххӕттӕ скӕной, бар кӕм дӕттынц зӕххы кусӕг адӕмӕн уӕй кӕнынмӕ сӕ продукци. Ныронгӕй фермертӕ зонынц уыцы закъоны проект, кӕй сын ис бар сӕ зӕххыты фӕзуаты базаргӕнӕнтӕ аразын, уый тыххӕй. Ӕртӕккӕ дӕр ис, фӕлӕ ацы законопроекты ныхас цӕуы рӕстӕгы тыххӕй. Цӕмӕй рӕстӕг администраци кӕй хонӕм, цӕмӕй дӕсӕмӕ ссӕдз бонмӕ гӕххӕттӕ скӕной. Фылдӕр административон кусджытӕм хауы, Георгий, мах стӕм Мӕздӕджы район. Мӕздӕджы район та у хус климат кӕй фӕзӕгъынц, нӕ? Мӕнӕ дӕр хур судзы зӕхх. Ам иуӕй хорз у, иннӕмӕй та мӕнӕ донпырхгӕнӕнтӕ куы нӕ уа, уӕд тыллӕг сӕфгӕ кӕны, уарын рӕстӕг куы нӕ уа. Горӕты цалдӕр боны, зӕгъӕм, уаргӕ кӕны, ам хур атылдис зӕххыл, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Куыд арӕзт цӕуынц донпырхгӕнӕнтӕ, куыд зоны, афтӕмӕй хъӕууон хӕдзарады министрад дӕр рахаста уынаффӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ дыууӕ азы бӕрц кусы уыцы уынаффӕ, цӕмӕй донпырхгӕнӕнтӕ фыццаджыдӕр Мӕздӕджы районы арӕзт ӕрцӕуой. Цавӕр ӕххуыс цӕуы паддзахадӕй ӕмӕ фермертӕ се вӕрӕн куыд хӕссынц ӕмӕ куыд цӕуы архайд? Пырхгӕнӕн машинӕтӕ мын ам дӕр уынӕм, вӕрд сты ам, ӕнӕ уыдонӕй Мӕздӕджы районы тынг ӕвзӕр у. Хабар ӕвзӕр цӕуы, мӕнӕ дӕхӕдӕг куыд зӕгъай, афтӕ хур ныккӕсы ӕмӕ кӕмдӕр цыдӕр басудзы. Хъӕуыхӕдзарадон быдырты донхорыг кӕнын рагӕй дӕр ахсджиаг уыд, уымӕн ӕвдисӕн сты мӕнӕ бӕлӕгътӕ. Раст ивгъуыд ӕнусы ӕвдисӕнтау ӕгомыгӕй лӕууынц, фӕлӕ уыцы иу рӕстӕг дзурӕг сты, цы хӕдзарады стӕм, уым хуымтӕ кӕддӕр хус рӕстӕгӕй кӕй хъахъхъӕдтой. Уӕвгӕ та быдыртӕ донӕй ӕфсадӕн ис цалдӕр хуызы. Донхорыггӕнӕнтӕ вӕййынц гом, ӕхгӕд ӕмӕ ӕмхӕццӕ. Зӕхкусӕг сӕ рагӕй пайда кӕны. Уый нӕ зӕгъгӕ, уӕд тыллӕг судзгӕ хуры амӕттаг бауыдзӕн ӕмӕ фермер йӕ хӕрдзтӕ дӕр нал сисдзӕн. Уымӕ гӕсгӕ ӕнусты дӕргъы зӕхкусӕг архайы йӕ хуымтӕ донӕй бафсадыныл. Доныфсӕст быдыртӕн сӕ мӕр вӕййы хъӕздыгдӕр, фермер дзы сисы бирӕ бӕркӕдтӕ. Стыр ахадындзинад гидромелиорацийӕн уыд Советон Цӕдисы дӕр. Ныр дӕр куыст цӕуы ууыл, цӕмӕй хӕдзарадтӕ сифтонг кӕной сӕрмагонд донпырхгӕнӕн системӕтӕй. Мӕздӕджы районы сты авд хӕдзарады. Мӕнӕ ацы системӕ ӕвӕрд ис сойӕйы рӕнхъыты. Дон пырхгӕнгӕйӕ йӕ бон у размӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ тулын. Уӕвгӕ, донпырхгӕнӕнтӕ дӕр алыхуызон сты, сӕ аргъ дӕр афтӕ. Рӕстӕмбис нымадӕй цӕмӕй иу гектар доны фсадыны системӕйы сифтонг кӕнай, уый тыххӕй бахъӕудзӕн 100-150 мин доллары. Фермерты къух уыйас нӕма амоны, кӕд ӕмӕ паддзахад хӕрдзтӕн се мбис сӕхгӕндзӕн, уӕддӕр. Ӕрмӕст системӕ кӕронмӕ арӕзт куы рцӕуы, уӕд уый фӕстӕ. Ерма ӕрдӕбон ныхас кодтам, хъӕдтӕ садзын хъӕуы, цӕмӕй мӕр ӕвзӕр ма кӕна. Мӕрӕн ма куыд зонын, афтӕмӕй хорз у, мӕнӕ севооборот кӕй хонынц, ома иу аз иу культурӕ ныссадзын, иннӕ аз иннӕ культурӕ ныссадзын, ӕмӕ уӕд афтӕ зиан нӕ хӕссы хъӕууон хӕдзарад зӕххӕн. Мӕздӕджы район, стӕй уӕвгӕ та нӕ республикӕйы уыцы закъон куыд ӕххӕстгонд цӕуы? Севооборот куы нӕ уа, уӕд ӕвзӕр уыдзӕн хабар. Уыйас тыллӕг адӕймаг нӕ сисдзӕн. Мӕнӕ мах ӕртӕккӕ хорз бынат стӕм, мӕ бӕрӕг у, севооборот кӕй цӕуы мӕнӕ иуӕрдыгӕй соя, мӕнӕу, надхор. Уый иу хӕдзарады? Да. Уый дын уже севооборот. Ер иннӕ аз, зӕгъӕм, мӕнӕ соя кӕм ис, уым цы, цы байтаудзысты? Ер мӕнӕ соя кӕм и, дон пырхгӕнӕн машинӕйы быны. Ма ӕвӕццӕгӕн надхор йӕ фӕстӕ. Надхоры бынат та? Надхоры бынат та соя, мӕнӕуы бынат та рапс. Ныртӕккӕ мӕнӕ кӕй хонӕм санкцитӕ, зӕгъгӕ, уый фӕдыл бирӕ ногдзинӕдтӕ домынц хъӕууон хӕдзарады кусджытӕй. Сӕ иу мӕнӕ цӕмӕй халсарты куыст кӕнын дӕр райдайой. Зонӕм ӕй, советон рӕстӕгмӕ та куы рахизӕм, уӕд уыдысты консервгӕнӕн заводтӕ. Абон уыдон не сты мӕ уый тыххӕй къуылымпы кӕны фарст. Халсартӕ уый хъӕуы, цӕмӕй республикӕ йӕхӕдӕг йӕхи ӕфсада. Уый тыххӕй консервный заводтӕ хъӕуы, чи йӕ кӕндзӕн, уый. Зонӕм ӕй, исгӕнӕн ма сӕ ныссадзӕн ис, ис ма дзы урожай дӕр уыдзӕн, алцыдӕр уыдзӕн. Фӕлӕ дарддӕр та кӕдӕм? Уыдонӕн бирӕ вӕрӕн сын нӕй. Махмӕ ис ахӕм программӕтӕ, инвестиционный программӕтӕ кӕй хонынц, ма уыцы программӕтӕ бацӕуын хъӕуы инвестиционный программӕ, проекттӕ саразын хъӕуы, кредиттӕ райсын хъӕуы. Ну, аразӕн сын ис, ахӕм бар ис адӕмӕн. Кредиттӕ дӕр тӕккӕ хорз кӕсынц, мӕмӕ гӕсгӕ хицауад уый тыххӕй ма кӕм 5%, кӕм 3% ис ма сӕрмагонд программӕ, кӕцы фадат дӕтты хъӕуты райрӕзтӕн дӕр ӕмӕ чи зоны фидӕны бирӕ хуыздӕр цӕрдзыстӕм. Фӕлӕ ма иу фарст. Ногӕй та мӕнӕ гъер санкцитӕм гӕсгӕ цард куыд бацамыдта, афтӕмӕй абон мах фылдӕр хъӕуы хи мыггӕгтӕй архайын. Куыд лӕууы ам фарст? Ӕз ӕй зонын, мӕнӕ кӕм сдӕн, нӕ, уым цыдӕр арӕзти, уыдон хи мыггӕгтӕй конд сты. Уӕрӕсейы цы мыггӕгтӕ сарӕзтой, уырдыгӕй. Мӕнӕ Соя чи у, уый та Ирыстоны мыггаг у. Ирыстонӕй сарӕзтой ацы мыггаг. Мӕнӕу дӕр Ирыстоны арӕзт у ацы мыггаг дӕр. Надхор та Краснодарский край куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Ома, махӕн нӕ бон бауыдзӕнис санкциты сӕрты ахизын ӕмӕ нӕхӕдӕг нӕхи фӕллой нӕ бон ӕфсадын нӕхи уыдзӕн. Раст зӕгъыс. Мыггаги хабар мӕнӕ Мӕздӕджы кӕй аразынц, Ирыстоны кӕй аразынц, Уӕрӕсейы фаг ис. Стыр бузныг, мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй нӕ республикӕйы бӕркӕдтӕ афтӕ бирӕ уой ӕмӕ дӕхӕдӕг куыд загътай, нӕхӕдӕг нӕхи фсадынхъом куыд уӕм. Бузныг. Ӕз ӕй уынын, мӕнӕ зӕххыл чидӕр кусы Ирыстоны, уыдон хъиамӕтгун адӕмӕн сӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, бакосдзӕнцӕ, стонгӕй неке байзайдзӕй, еци гъдау скӕндзӕнцӕ. Рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Мӕздӕджы районы фӕззыгӕн хъӕбӕрхорӕй уал ӕркарстой 2 000 гектарӕй фылдӕр. Рӕстӕмбис нымадӕй дзы иу гектарӕй систой дыууын аст ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕстдӕсӕм хай центнеры. Фӕлӕ, куыд фӕзӕгъынц, бон цӕуы ӕмӕ фарнемӕ хӕссы, зӕхкусӕджы фарн та йӕ къухфӕллой бӕркад у. Хъӕздыг ын кӕнӕд, уӕд нӕ иумӕйаг къӕбицы ӕвӕрӕнтӕм дӕр зӕрдӕ не хсайдзӕн. Ныр та уал хӕрзбон ӕмӕ нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.